Thago nwng nini para khe bo jaga? Iko, iko, sina khe Joy, iko Joy Haridas para. Yachak di. Ang bono 60 taka o, bono ang tai 40 taka ri kwlangkha ani thagono. Do thago, nwng abo cha rok nwngwi di, tai 40 taka bai. Khe nini waphang khe to 60 taka se, hai diba? Thago. Khe ko chini thago bo waphra phalani phaio. Ekdom naina di bura borok. Khe chwng Jirania bazar ni phirogwi phaimani chwng bono tabuk oro zonal office bwskango chwng bono nugwi nai. Khe tai ko bini yago waphra twijak. Khe thago nino waphra bwswk dam? 60 taka na? Khe thago nwng nini para khe bo jaga? Iko, iko, sina khe Joy, iko Joy Haridas para hwnjak kha ta. Oh. Iko, mane? O ban ai nara ta hwnjak. Iko, wai khe ban kwrwi diba? Bumong bazar laiwi. Ehe, yang, yang se yang. Yang ni? Yang kheto narni? Oh, khe nwng ponchayat hwnkha khe borok kwlaisa? Ha? Ponchayat, ponchayat. Iko oro mle iko yang iko Radhapur ni ta chwng. Omo khe oro bo office no. Oh. Ponchayat office khlai kha tei kubo. Khe thago nwng tini salsa da waphra phal na agi bura phalwi tong? Agi phalo. Agi phalo. Hwnkhe thagoni para khe to jaga bole na. Hwnkhe nwng tabuk himwi bo jaga phalaini abo? Hospital samani bo ta. Oh. Khe ba abo bai obo hospital bai nwng para ma chal bwlasa? Gana mle. Gana? Ko yang tikhe. Oh, aing tikhe, aing tikhe gana mane yang bisteng khe chal ta? Guru khata. Guru. Khe tabuk chwng thagoni yakni chwng waphra kaisa pai twlangnai. Khe bo to saka dam 60 taka. Khe tabuk chwng bini yakni waphra pai twlangnai, naina di bura ekdom boyas thangjak. Kahani bagwi o dwkhwi khe tam twijak sa dwkhwi? Omo phalnai? Oh. Bisa, buyo baksa san tongo musuk khana. Khe chwng to thagoni nok huk rok bo nukya kho, khe bo to belai no chukjaya nung na poribar. Khe bo tak noksi ko dwkhwi rok phalainani bagwi phaijak. Bata la se maya kho. Bata maya kho? Belai no dukhu, belai no khairokma singsa, chini Tiprasa rok obo haino. Khe baksa khe ba chwrai phano manwi tong sinai, hai diba? Khe norok yang nuk khna chini thago, tabuk bo waphra. Khe norok bono nuk khna belai no bura, khe bo dwkhwi rok phalo, khe tei waphra rok, obo kheno bini poribar o bo cholwi ma tongo. Khe haini bagwi no tini bono ang nukha, Jirania bazar ni pherok hinwi. Khe tabuk ang o waphra no pai twlang khe sinai. Dwkhwi to pai glak kha, dukhu waphra khe ang nangwi tongma ba, ang waphra twlang sinai kha. Tei khe chini thagoni waphra to norok nukha na narikra ni swijak, khe bo dam 60 taka, khe tabuk ang pai twlang sinai. Khe turi thok waphra. Ko, ahi, waphra nari ba. Khe thago nang hamjaka, bini waphra 60 taka. Khe bo aswk satung kutungma piso naina di. Ekdom juta juta kajakya. Ekdom hoki haino tongwi tongo pis bo satungo. Hai rio thago. Khe, thago. Yachak di. Ang bono 60 taka o, bono ang tai 40 taka ri kwlangkha ani thagono. Do thago, nwng abo cha rok nwngwi di, tai 40 taka bai. Khe nini waphra khe to 60 taka se, hai diba? Thago, nwng tai 40 taka bai, nwng cha rok phano nwng di. Je nini muchungmani no nwng cha di, nwng di. Do, tai thago, nono kisa khulumwi thangsin ta. He ta? Hambai, ayo. Do, do. Khe nwng cha nwng se thago do. Khe nwng bo nini phone tong khe nwng nai manai ta. Tini ano kaisa borok wngkha waphra pai twlangmani. Ano ani waphra ni dam oswk, bano tai bisi oswk rwi kwlang thangkha. Nini nwng naibo mano ano. Do thago, khe chwng thangkha.